Куыд арфиаг сты ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ сӕхицӕн равзарынц уарзон професси. Рауайынц дӕсны специалисттӕ, куыстыл ныллӕууынц ӕмӕ дӕргъвӕтин азты уыцы куыст фӕкӕнынц цӕсгомджынӕй. Уӕ хорз нысанат телекӕсджытӕн нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у, йӕ куыстӕн аргъ чи зоны, уыцы адӕймӕгтӕй сӕ иу Къадзты Казимир дӕр. Ӕн куыд хъомыл кодтам, алчидӕр тынг дзӕбӕх зоны хӕст рӕстӕг куыд хъуамӕ хъомыл кӕной мӕгуырӕй. Утхӕ ма алчидӕр сордис тӕрсгӕ резигӕ. Утхӕ ма застрахованный никуы уыдыстӕм. Мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕ морбалабуруй ма фехсуй никуы ничи джури застрахованный. Ма Еленил дӕр хъомыл кодтам хӕсты рӕстӕджы сӕ мидӕг. Алы изӕр дӕр почти ссыдис хстытӕ. Ахӕм рӕстӕджы хъомыл кодтам. Адӕм уыдысты иугонд. Уыдхӕмӕ сӕ хъуыды уыдис ӕрмӕстдӕр иуырдӕм. Дих нӕ уыдысты адӕм. Уыдысты мгуммӕ, уыдысты иумӕ. Уыдхӕмӕ сӕ хъуыды дӕр иу хуызмӕ ссыдис. Мӕ иуырдӕм. Уымӕн хӕдбардзинад райсӕм мӕ гуырдзиӕгтӕй сӕрибар Хистӕр фӕлтӕр уыдысты ныфсджын. Ныфсджын сты кӕстӕрӕн амыдтой зонд, кӕстӕртӕ хистӕртӕй тарстысты. Ивӕд ма ирынмӕ абаргӕ ӕхсӕн ис тынг стыр разница. Ирын кӕстӕр хистӕрӕй нал ӕфсӕрмы кӕны, хистӕр кӕстӕрӕн зонд амоны, хистӕрӕн куыд ӕнчундӕр офтӕ кӕны. Ма ядтон поколение офтӕнад. Ин мӕхудаг тангацал мас хистӕрӕй кудтун тӕрсгӕ. Тӕрсгӕ дӕр мӕс Мадын хистӕр, мадын хистӕр зунддӕр амудта. Мӕнӕ хофтӕ хуздӕрджи мӕн шы охор рӕстӕджи шы нави шы сыхы сыхы мохма кӕстӕр кӕстӕр хистӕр кудта фсармӕ кӕстӕр хистӕрмӕ никуы жырдта. Хистӕр кӕстӕрӕн загъта мӕнӕ сыхы мидӕг дӕр фӕкӕсын хъӕуыс ардӕм хъӕуыс босам бочумодын кодта аттӕр шыдыстам. Кӕрӕдзи форсмӕ ма цӕ ныфстӕм дӕр уыди. Уӕд нодам дихтӕ нӕ мӕнӕ куыд ныдихтӕ стофта. Йӕ уыдысты иулдӕр мгум ма иумӕ. Утхӕ ма нодама сӕ хъуыды иуырдӕм иу хуызы уыди. Стӕй кӕрӕдзи дих нӕ кодтой, кӕрӕдзийӕн сӕвзӕр нӕ фӕндыди, утхӕ ма адӕм иумӕ уыдысты. Адӕймагӕн йӕ сабидуг вӕййы иуарзондӕр зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр. Казимир райгуырд ӕмӕ схъомыл Цхинвалы. Сӕ сыхбӕсты уыдис куырыхон хистӕртӕ, кӕцытӕ цӕвиттой хастой сагсур фӕсивӕд, уӕздан сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ӕнӕзивӕг кӕстӕртӕ. Йӕ ныййарджытӕ хъомыл кодтой сӕ дыууӕ хъӕбулы, архайдтой, цӕмӕй сӕ царды рӕствӕндагыл слӕууын кодтаиккой. Уыдон дӕр сын аргъ кодтой ӕмӕ куыд сӕ бон уыд, афтӕ сын ӕххуыс кодтой. Мӕнӕн мӕ фыд уыдис струги, мӕ фыдӕй куыдӕй фӕзӕнджы кӕстӕрӕй хистӕрӕй кӕнын тӕрсгӕ. Мӕгуырӕй хъомыл кодтон, фӕлӕ мухӕн хистӕр ныхости хистӕр ныхос. Струги фыд мын уыди, мӕ мад дӕр струги. Афтӕмӕй хъомыл кодтам. Сӕ ныхос иу мастер сохуыр кӕн. Утхӕ ма любой ныййарӕг дӕр фӕнды ма йӕ хъӕбул охуыр уа, охуырзинадӕн уа. Сӕхӕдӕг кӕм куыстой? Мӕ фыд никуы куыста, мӕ мад Шалма фабрика куыста, швейный фабрикатмӕ куыста уым, стӕй швейный фабрика нал уыдис, стӕй уӕйгӕнӕгӕй куыста. Фыдни, фыд иу час никуы куыста, куыдта ремонттӕ хӕдзӕртты. Хумани. Мӕ хумӕ иуал хистӕр. Ахуыр дӕр иумӕ кодтам, мах иу классмӕ цыдыстӕм, иумӕ ахуыр кодтам. Кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтам ахуыры рӕстӕджы дӕр. Хъӕутӕ мын нӕй. Уыгӕрдӕнтӕй росавгӕдӕн Хомесартӕй Зоуы районӕй, фӕлӕ Урги росавгӕдӕн, фӕлӕ нӕй хъӕуы. Ам горӕты схъомыл дӕн. Зӕронд фӕлтӕр чи уыдис сыхӕгтӕй, мӕнӕ ӕз мӕхуыдтӕг гыццыл ме мӕхсӕг сыхӕгтӕ уыдысты, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ кӕстӕр сывӕллӕтты кӕуылты борӕвдыдтой, куы хаули уыдысты. Сывӕллӕттӕй куинамджы чи кӕмимӕ адджинӕгтӕй рӕвдыдтой, кӕм кофеттӕй, дыргъофун дыргъӕй. Сыхӕгтӕ дӕр джахуыди. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, но дам иу хатт ма зӕгъджан кӕрӕдзимӕ иугонд уыдысты. Техник никӕй кодтой, дӕумӕ ноджы. Казимир ахуыр кодта Цхинвалы дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнджытӕм сӕ нуӕлдай аудгӕ ахаст цыма зӕххон нӕ, фӕлӕ уӕларвон цӕрджытӕ уыдысты, афтӕ. Уыдон дӕр сыл сӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй парахат кодтой ахуырӕй дарддӕр. Тӕлтӕг лӕппу активон хайад иста скъолайы царды дӕр. Скъолайы дӕр ин нохургӕнджытимӕ джахуыдстам, нохургӕнджытӕм хъуыстон. Омыдтой нын, уыдон дӕр нӕ довольны уыдысты, мах дӕр. Строгитӕ уыдысты, фӕлӕ ну строгитӕ уыцы момент уыдысты ма ахуыргӕнӕг йӕ ахуыргӕнинаг сывӕллонӕй хъуамӕ дума мӕнӕ махӕй думдтой. Фсӕрмы кодтам ахуыргӕнджытӕй дӕр. Ин скъоламӕ бацыдтӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕгмӕ фӕстӕмӕ хунӕй журжа алкӕй хсӕн дӕр уыдис фсӕрмызинад. Ахуыргӕнӕг уӕд хемӕт нисты башамона. Не то что башта ма ахуыргӕнӕгмӕ фӕстӕмӕ журыс, уофтӕ дӕр рост нӕу, рӕсугъд нӕу. Скъоламӕ хастам нӕхӕдӕг сменагай сугтӕ. Куы-иу иу бон нӕ иутӕ хастой зымӕджы, иннӕ бон нӕ иннӕтӕ хастой. Фӕлӕ геройвӕнгыл стыр уӕрмытӕй дарддӕр никуы ницы уыдис, уӕлдайдӕр зымӕгбон, къӕвдабон скъоламӕ бацыдыстӕм хорӕзтӕй. Ма иу скъолайы бацыдыстӕм, рынчын дӕр-иу никуы фестӕм. Уыдхӕмӕ не схъомылдзинад уӕддӕр ӕндӕр хуызы уыди, мӕ фидардӕр уыдыстӕм. Сывӕллон уӕддӕр кӕддӕриддӕр вӕййы уӕлдайдӕр лӕппу. Къостайы загъдау, лӕппуйӕ радиог нӕ вӕййы. Мӕ мах дӕр голи уыдыстӕм скъолайы. Фӕлӕ ахуыр дӕр кодтам, мӕ хъусгӕ дӕр кодтам. Ахуыр рӕстӕджы уроктыл бадыс мӕ ахуыргӕнӕгӕй ӕфсӕрмы кӕныс куыдфӕндӕр. Фӕлӕ переменойыл та голи кӕрӕдзи ротӕр-ботӕр кодтам. Скъолайы рӕстӕджы дӕр нӕ Тхӕмӕ уӕд махуыр. Казимир уыд ӕвзонг, уыд ӕм бирӕ фӕндтӕ, фӕлӕ хӕсты ӕндыгъд уавӕртӕ бирӕты бӕллицтӕ фӕмӕнг кодтой. Хуссар Ирыстоны адӕм бирӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ хъизӕмӕрттӕ бавзӕрстой миффарастадӕстӕй фарастӕм азӕй фӕстӕмӕ. Йе ндӕвдад алкӕй цардыл дӕр ныууагъта фӕд. Казимирӕн йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ йӕ бӕллиц уыд техникон кусӕджы дӕсныйад райсын, фӕлӕ адӕймагӕн алыхатт йӕ фӕндтӕ йӕхи фӕндиаг кӕм фӕвӕййынц, ӕмӕ уал скъола каст фӕуыны фӕстӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты экономикон факультетмӕ, уый фӕстӕ та йӕ ахуыр адарддӕр кодта Уӕрӕсейы бирӕ горӕтты. Хистӕр кълӕстӕм куы хызтӕн, уӕд ӕрмӕстдӕр хъуыды кодтон мыхуыр дзӕбӕхӕй фӕуын, мӕ дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ. Ахуыр дзӕбӕх фӕдӕн, Хуыцауӕн бузныг, мӕ ныййарджытӕн дӕр бузныг, мӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр афтӕ. Мсти паспорт ма нал ис, мӕ уымӕ гӕсгӕ мын абон тестис дарддӕр Сӕм нӕхи институтмӕ, университетмӕ спостпот кодтой экономический. Хен мӕ студентон сӕрдис тӕккӕ незаджан кӕсӕзын. Шыппӕрӕм курсы юнг ин ахуыр уыцы моменты намазмӕстытӕ уыдис, алчидӕр тынг дзӕбӕх зоны. Шыппӕрӕм курсы уыдтӕн. Йӕ бостан шыппӕрӕм курсмӕ 2008 азы. Мӕн сӕумӕ ну, фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг курс ахуыр дӕр кодтам. Ма кӕмдӕрты лӕугӕ дӕр кодтам, кусгӕ та сразу фӕдыл кодтон. Ме скъолайы фӕстӕ сразу кусынмӕ бацыдтӕн. Ма ахуыр дӕр кодтам, кусгӕ дӕр кодтам, афтӕ. Мӕ лектортӕ дӕр тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ уыдысты. Семӕ дӕр дзӕбӕх уыдысты. Уым дӕр семӕ дзӕбӕх сӕм кӕм-иу галиу кодтам, кӕм-иу ахуыр кодтам, фӕлӕ ӕддӕр ахуыргӕнджытӕм хъуыстам. Уыдхӕмӕ ахуыр рӕстӕджы дын ахуыргӕнӕг хорзӕй дарддӕр ницы бацамонджын. Мӕ курстӕ кӕрӕдзимӕ уыдыстӕм иугонд, чызгӕй лӕппуйӕ дих никуы кодтам кӕрӕдзийӕ. Афтӕмӕй нӕ ахуыр рӕстӕг ӕрвыстам. Институт каст фӕдӕн ма стивӕстӕ дарддӕр ацыдтӕн технический хаххыл. Скъоламӕ куы ссыдтӕн, уӕд информатикӕ куы райдыдтон ахуыр кӕнын скъолайы, уӕд информатикӕ, физикӕ ӕмӕ геометрикӕ, ну, математикӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис информатикӕ. Стӕй скъолайы фӕстӕ мӕхи фылдӕр кусынмӕ ид кодтон, ӕхсӕн управленийы ласӕн кусынмӕ. Мӕ ахуырмӕ дӕр. 2008 азы уӕлӕ дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ныхмӕ. Содикли самнамиштободис, ну, связы фадл мохкостам шамен связ во связ мохшоло варантар шатта куттам. Мана аз охорай охор мавжи шатта куттам дуаминастамозе тхема имай фаставжи мохороиту. Ма кускадар охор дар мана рейафта вокзаломах. Кайна вокзал рейафта, кайна вала мираториста кам выдеста, хам рейафта, кайна вала дикага мостав кок школа шурейафта, ну разбрусам выдестам, чина кам лавди чикам. Лафтамай рейафта, авдамай астам августма. Хашт. Ғал дар ушваронстам и Саакашвили удисиат президент ма я юн хосил дар ничиван дисти. Жимана авдам август изар кусарсто перидо интервью кротто. Вадил дар ғал тамом шдароҷин стейте мули олимпиада дар удис мана олимпиада дар мана мана кутто ма ғал ма косистам. Зан шдарҷоҷин тхема 6 август ройдуту 6 август мен бахта ишол дар фазиён аст. 7 август дарҷа чи дар тафазиёни. Мен жодимо колшамай дар ғалудис ҳастам 7 августай ҳастам. Ман офтам эрияфт. Мохан на тихтароттам илдарав машамай ғал ничидис хашт ройдоҷи на ройдоҷ фала на тихта на қудрат даст илдаравдам ма вкотисты ватшамай одам на связе ма бозой. Ма хавш ну ш нахимаш ваз ройсто мавш ваз мохса хаст куттам ивлда. Утхема на қод юлдар мана тахаврдамади. Утхема ани чизто вҷенис на вҷенис фалақу мавам шатта. Ма шқод ёразни мохил дар сарстан. Нодам дастанафшчен и хоттар ма зағҷинан. Мацаудис нефс каражи форсмаладистам нақодудис ювин ничиҷи кости кастару хистару ол камандар яқодудис юрдам мана хадбор жинод ройсам. Хадбор ирстун шарам на кастар тасумру хуршорт камуй на ирстуна нақодудис мастарави. Мафетчо гошодудис таккадар хашты фаста Кисловодскма. Связы фадал. Ошиттан сохор куттун аршитта аюди мафетчо гошид хашт фашис мохур дар мана манавжи фадан мағошиттан Кисловодск мохур канма. Бозитун шидарта за тындовул дан стей мохур ганчталар жаходесты. Тем более ауш период მიხსან ჟინოდ ოხა მიზნინ თარშიდის ვერესმა ირესტუნ ხსან მანა ფორსმა ლავდეს ტოლშამაიდარ. სტე მჩომ ტოხრგანჩთე უდუნ სახტაკ ხაშტფასτα ხაშტფაშის 13 ავგუსტ მაიფასტას როზურშინ სტორდამ ხოსკანმა. მამუნ ჯოხამ ხორგანჩთადის კადუნ მავჟი ომბოზუნგადან. სტეიფასტატო ოდოფტარ ქუტუნ მასქუმა. Москве там 2016 года. Ундар штартабозыту шмайнделис кутоду сохоркуту. На тошеттан. Сте тошеттан 20 года. Ну, куде куд загнеқа техника тогзарунд кана. Мада куинтерес канат кума охор канай. Утхема ин тогзарунд кана, техника зарунд кана наген агмаша. Мад рмастар мана ю программол кубозе бодга. Мармастар ушна проба уши программол одимо гдорт но канҷин тхема уши программаҳо хаштинистен дуартоз. Сте яфастароштиснаваг. Ма кума дазун жинатта дарофта ивой. Йӕ диплом йӕ къухы куы бафтыд, уӕд кусынмӕ бацыд йӕ дӕсныйады фӕдыл. Ӕвзонг лӕппуйӕн ӕрлӕуд нӕ уыд, фӕндыд ӕй цы зонындзинӕдтӕ райста, уыдон практикон хуызы бафӕлварын. Баййӕфта дзы тынг хъарм коллектив, уыдон дӕр ӕй барӕвдыдтой ӕмӕ йын ӕххуыс кодтой, кӕм-и фӕтыхст, уым. Да профессио курзой, ваттам зын накаштин, куда интерес кана. Фала да куна интерес кана маднай тхайшти да сара дар Кожаттар бошавчи. Мегафону дар костюм, сте мегафон фастато связа. На коллектив истинҷа молоду мегафону молоду ивлар деста молоду ита. Кадуни ма хашт растаҷ дар има дестам. Куска дар има куттом, охур дар има куттом, охур май вошу дестам. Урдги дар шамай бозунам хема. Юхот мазаҷан технико тинг тағзарут кана. Ма кумохор кана ютхема дакустаю ма шдарто зуне ма ин техник одам нак технико курбо курвиту ва туя роз низ бочем муфтана каша куни азуне. Май вохор ба дар имаш дестам. Хашт растаҷ дар има дестам 2006 гутрой ту мегафон кусе. Хашт дар наимаре яфтам им куштетима. Мама курсактима. Хашт кура фашис. Кунас признават кутти вадуттан мамодитан боттан зенцовараккаун. Одис точно накодика фала по-моему двода сохот куттардис. Ма ну информация намодис руҷ шдарну вустхумава фала мо хиғал наодестам ма нас признават ками. Ма по-моему двода сохот куттардис офтама инас признават кутти ма мохур гадар накутто. Одимоган я фршина яша сиктадар коллест. Си хажора ну офтофтадом ма хастач тавам жач хайра журтуй поздравлять накутуй. Марги сразу кост ма костай та плушад ма роскартам адам шингутуй плушада. Офтама ина риефта знежуни мохвирал никодестам. Утхема стажоз мидаг хашт мидаг қумр канас. Ма настиг брас спризнават кутта. Сывӕллонӕн йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд вӕййынц цӕвиттонтӕ царды ӕмӕ уыдонӕн гом куы вӕййынц, уӕд сӕ хъӕбултӕн дӕр вӕййы ӕнцондӕр, фӕлӕ цард алыхатт ирд ахорӕнтӕй ныв кӕм вӕййы. Бирӕты иу кӕнӕ иннӕ аххосӕгтӕм гӕсгӕ бахъӕуы сӕ цард ныппырх кӕнын. Афтӕ рауад Казимиры царды дӕр. Казимирӕн ис иунӕг фырт, ӕмӕ ныййарджытӕ райынц йӕ хурӕй. Лӕппу мын ис, мӕнӕй ливӕндӕс азы сӕрӕн. Ахуыр та кӕнын дыккӕгӕм скъолайы. Утхӕмӕ уже бирӕ хатт бафарстон. Сын мӕ лӕппу куы сыстыр уай, уӕд та зын професси фӕнды. Мадам мӕн дӕр афтӕ дышы направление или даушы направление. Уый интерес кӕнын дӕр. Кӕм хъӕуы карз хъуымой, кӕм нӕ хъӕуы та хъуымамой. Фӕлӕ хъуымӕ сывӕллонӕн дӕ уарзондзинад дӕр уынын кӕной, зӕйзӕгъджановтӕ. Маз мӕ сывӕллонӕн кӕм ын хъӕуы мын мӕ уарзондзинад ӕвдисӕн, кӕм ын хъӕуы та карз дӕн. Утхӕ ма никӕсыны ёрагын або фӕнчинис мӕ сывӕллонӕн ӕвзӕр уа. Маз дӕр мӕ сывӕллон ӕрмӕстдӕр домына исахуыр кӕн, голимо кӕн, дӕ ныййарджытӕм куы ма кӕс, ма уымӕй хуыздӕр ис. Ерен, дӕумӕ гӕсгӕ уыцы хабӕртты хӕсты хӕдбардзинад Ирыстонӕн цахӕм символ, цахӕм фӕлтӕр? Алчидӕр зависит кӕны хистӕр фӕлтӕрӕй. Хистӕр фӕлтӕр сӕхтӕг куы нӕ змӕлуй ма кӕстӕр фӕлтӕрмӕ куы нӕ фӕкӕсуй, ма сын зонд куы нӕ бацамонуй, уӕд кӕстӕр фӕлтӕр куы не сызонуад размӕ носӕвджи. Ма хъуамӕ хистӕр фӕлтӕр ххуыс кӕна кӕстӕр фӕлтӕрӕн, цӕмӕй размӕ сӕ Ирыстон. Ма узай мӕн амӕхтӕг махсӕй дӕр зонун. Мамма фӕкӕсджытӕ ис, утхӕ ма ӕз мохур рӕстӕджы требовать дӕр тынг кодтон. Утхӕ ма интерес кӕнын мӕ хъуымӕ базонун. Ма имӕ форсмар балӕудысты хистӕртӕ. Ма бон дӕр афтӕ у, мӕнӕ осӕн ахуыр кӕнынмӕ. Эн ӕндӕр азуттан ахуыр кӕнынмӕ. Ардыг ёсыдтӕн Ставрополмӕ. Ма шалманостан мӕн амал дистанцион ахуыр кодтон. Мӕ уырдӕм куы ахуыры хистӕртӕ чи уыдысты, уыдон базыдтам дам да. Утхӕмӕ цас дистанцион дӕр думтун ӕзын куыд се мӕм не зырдтой, мӕ куыд читал мусака базыдтам дам да, мӕ уым бынаты кодта. Жикога цӕун дӕр требовать кодтон. Ну, хъӕуы ма хъуымиа базонун, мӕ ца думтун. Маджи момент офта дисма ивун. Ибун гецел боулаф ма боштан охурма ботта ма цампусто кустум ам ҷохурганчта исеговта каран оҷаев мазну обумтодам куниши журс снабун улафка каран ту манан ҷунта охурганчта ирунуди лухтаёди ацајум дарофтадум ту ма қума дума куда интерес кана дохурма ват қума дума хистада шамайдем зун бошамуну. Цӕмӕй дӕ дӕсныйады хорз дӕсны суай, уый тыххӕй фӕхъӕуы бирӕ тыхтӕ бахардз кӕнын. Цард ирон нӕ лӕууы, ӕдзух цӕуы размӕ ӕмӕ иудадзыг хъӕуы ахуыр кӕнын, ӕгӕрыстӕмӕй суанг пенсимӕ ацӕуыны онг дӕр. Казимир бирӕ ахуыр кӕны йӕ дӕсныйады фӕдыл, йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ йӕ фӕлтӕрддзинад никуы бахӕлӕг кӕны, чи йӕм бахаты, уыдонӕн дӕр. Абоны бон кусын комитет связи. Цӕмӕй? Управленийы хистӕрӕй. Бирӕ куыд хистӕр, афтӕмӕй. Дӕ зонындзинӕдтӕ искӕмӕн бацамоныс кӕнын Ой. Чи бахаты? Ӕз мӕ мали могр бахатати манам наибозм. Вайман бошамон не бошамон чун тхама кудус. Тахи кастар ма куна факасе. Дабум кодам кума факасе. Заёфт дабум ко одимог ма факасе. Ӕрмӕст куысты мидӕг нӕ фӕлӕ нӕйдӕр, уӕд сӕм нӕ хъуамӕ фӕкӕсой. Мӕнӕн та мӕ ныхасы хъуамӕ кӕстӕртӕн мах ныфс радтӕм, ма сын ӕххуыс кӕнӕм, цӕмӕй размӕ цӕуой. Мӕнӕ Ирыстон дӕр размӕ цӕуы. Уыдхӕмӕ рӕстӕджы ахуыр кодтон мӕ ӕз сӕ федтон ссӕдз азы мидӕг. Мӕнӕ рӕстӕджы схъомыл дӕн. Уый Иры кӕстӕртӕн Афтӕ ахӕм тутхӕмаджы хорзӕй никуы нисы. Утхӕмӕ почти алы ӕхсӕв дӕр ис ӕхстытӕ. Мӕнӕ зоныс, нӕмыгыл кӕсӕг исӕмбӕлди Нӕ сӕрыл димогӕй дарддӕр афтӕ ничи загъди, хӕст хорз у. Утхӕмӕ нормальный адӕймаг афтӕ нӕ загъди, хӕст хорз у. Нормальный адӕймаг хъуыды кӕнджын ис. Йӕ бинонтыл, йӕ кӕстӕртыл нӕ адӕмыл. Сӕрибар рӕстӕгон куы адӕймаг йӕхи фылдӕр айсы хӕхты рдӕм. Адӕймаг мӕн афтӕ сӕрибардзинад бары. Афтӕ алцӕмӕй дӕр дӕ сӕрибар. Илта искуыдӕм ссу, мӕ афтӕ баулӕф. Ну, в основном хӕхты рдӕм. Казимирӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъӕн цы видигӕ хъарутӕ ӕмӕ стырын цъысытӕ йӕ дарддӕры царды мӕтысты.